Pangwangin titiang. Inggih, pinih ajeng pinaka pangrastitin titiangé. Tan lali titiang ngaturang puja pangastungkara. Om Swastiastu, Om Awighnamastu. Ring sinuhun Hyang Betari. Sané ja dahat utamayang titiang sajeroning pangastawan wantah majeng ring Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Ya. Dening titiang purun pangkah. Riantukan rikalaning mangkin puniki, wantah sakadi ja mamongah ngayuakti déwék titiangé, kalintang cangkah cumangkah ring linggih Ida. Nyepungin pralingga suci. Madasar antuk kapangkahan titiangé puniki, rumasat kadi ja nyurudang, ngaletehang sajeroning linggih Idané sané kalintang mahutama. Undag titiang maring Guru. Neri kanyekané mangkin jaga pidartayang titiang utawi jaga kutarayang titiang sajeroning daging gagitan utawi daging gaguritan. Nah. Mogi tan keneng pamastu. Ajak dumadik ja sajeroning titiang ngundag yadin majarang makadi katatuanan Ida Sang Maraga Utama. Dumogi ja nénten kakeniang sod-sod upadrawan Idané. Labda karya karaharjan. Tur maning sida teh sajeroning titiang né mangkin ngutarayang kadi katatuanan Ida, mawastu antar labda karya sida sidaning dong. Nah. Tan katiben baya pasti. Naler dumogi ja malantaran kantuk pangkah titiange puniki, nenten ja kakeniang antuk panyengkala pamencanane asapunika naler baya pati. Ya. Murdanipun Inggih, ni mangkin jaga atur uningayang titiang, pinaka bantang caritane. Ya. Gaguritan Panca Durga. Sane jaga kangkat titiang sajeroning bantang carita, wantah sampun kasinahang sajeroning itihasa utawi siwa gama sesanane, wantah nguningayang makadi linggih Ida Sang Panca Durga. Rikanjekan Purwakala. Inggih. Ni mangkin caritane jaga margayang titiang. Risadakala alikan jagate kantun kadewatan, duke sane riin uningayang titiang. Dewi Uma. Sedih kingking. Rikala punika, ia takucap makadi linggih Ida Sang Hyang Giri Putri, wantah ja katiben sungsut kasungkawa pakayunan Idané. Maling ring swarga loka. Ri kanjekané punika Ida wantah ja kantun malingga maring jagat swarga utawi maring siwaloka. Ya. Putran Ida Setata nangis. Sané ja ngardinin sungsut sedih pakayunan Idané, riantukan putran Idané punika setata nandang sedih tur maning setata nangis. Hyang Kumara maka nami. Yaning kateka ja manut makadi putran Idané punika, Ida wantah mapapasih Hyang Kumara. Tan sida antuk ngarumrum. Riantukan Ida Hyang Kumara kalintang ja sedih, bilih-bilih Ida Hyang Betari Uma tan sida antuk ngareremih utawi ngarumrum putran Idané. Nyarit ngeluh tanpa sangkan. Nemu wastu tan ja sida nganegang indik kasedihang putran Idané. Mawastu punika ngerak, ngelur punika tan ja reredan makadi Ida Hyang Kumara. Mas bas rambut Hyang Betari. Naler nyantos punika wirasa sajeroning pidabdab Ida Hyang Kumara, nyantos mesbes minakadi rambut biang Idané, Ida Hyang Betari Uma. Nah. Kala ditu Duaning kadi asapunika, nang lantur raris kanyekane punika. Mahadewi. Kabrahmantian. Riantukan kadi asapunika mungguing pidabdab yadin parisolah Ida Hyang Kumara tansah raris mawastu jemetu kabrahmantia pakayunan Ida Hyang Betari.